Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah dalam semua keadaan. Mohon maaf kalau ada sedikit gendala tadinya, masalah teknikal. Kita terlambat lebih kurang 10 minit. Mohon maaf. Nah, sekarang diharap para jemaah sekalian dapat mendengar suara Ustaz. Pembahasan kita pada pagi ini seperti biasa. Yang pertama, membahas tentang topik yang cukup mustahak dan penting untuk kita ketahui, yaitu Salafus Saleh golongan teladan. Salafus Saleh golongan contoh, role model dalam beragama. Dan sesi berikutnya Ustaz akan jawab beberapa soalan jamaah. Okey. Tentang topik pembahasan kita. Salafus Saleh adalah golongan teladan. Hakikat ini berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Bukhari dari Abi Hamzah, daripada Al-A'mash, daripada Ibrahim, daripada Ubaidah, daripada Abdullah radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabda baginda, khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Rawahul Bukhari. Sebaik-baik manusia, khairun nas, sebaik-baik manusia adalah kurunku. Maknanya manusia-manusia yang hidup sekurun denganku. Kemudian orang-orang yang datang sesudah itu, maknanya kurun berikutnya. Kemudian orang-orang yang datang sesudah itu, yaitu kurun berikutnya, yaitu kurun ketiga. Hadis riwayat Imam Bukhari. Mukaddimah. Sebelum kita jelaskan dan ambil pengajaran daripada hadis tadi, mengetahui mukaddimah ini sangat mustahak. Pertama sekali, kita sudah bercakap tentang makna tajdid dan makna manhaj.
Tajdid menurut pandangan Islam yang diartikan dengan reformasi, membentuk kembali, ialah dengan menurut pandangan Islam betapa pentingnya mengetahui manhaj yang betul dalam kita mempelajari agama. Makna tajdid dalam pandangan Islam yaitu kita mengembalikan cara kita beragama. Sebagaimana agama orang-orang pada 3 kurun pertama. Itu makna tajdid. Bukan dengan makna memperbaharui agama. Agama Islam sudah sempurna. Makna tajdid dalam pandangan Islam yaitu mengembalikan ajaran agama yang kita anut ini kepada agama yang asal. Sebagaimana agama yang dipegang oleh orang-orang yang sekurun dengan Nabi, yaitu para sahabat, dan kurun berikutnya tabi'in, dan kurun berikutnya atba'ut tabi'in. Sedangkan manhaj pula menurut bahasa sistem, prinsip dasar, metodologi, atau cara yang jelas. Itu makna manhaj. Kita dah belajar tajdid, kita boleh lihat pada pelajaran 128 sebelum ini. Manhaj pula kita boleh lihat pada pelajaran 129. Nah, hari ini kita belajar pelajaran 130. Dia ada kaitan. Pembahasan kita pada pagi ini, salafus saleh adalah golongan teladan. Nah, kita perlu tahu siapa salafus saleh. Menurut bahasa, salaf itu maknanya orang-orang dahulu. Itu sebabnya dalam bahasa Arab, ibu bapa atau nenek kita itu adalah salaf kita. Sebab mereka hidup lebih dahulu. Atuk nenek, ibu bapa, betul tak hidup lebih dahulu daripada kita? Dalam bahasa Arab, mereka dipanggil salaf. Salaf maknanya orang dahulu. Saleh pula membawa makna orang-orang yang baik. Oleh sebab itu, apabila digabungkan salaf saleh atau salafus saleh, orang-orang saleh pada zaman awal. Zaman awal yang dimaksudkan dalam hadis yaitu orang-orang yang hidup pada 3 kurun yang pertama. Kurun pertama yang jumpa Nabi, memeluk Islam dan mati dalam Islam, itu namanya sahabat. Tentu saja yang paling utama itu adalah Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali. Dengan kata lain, mereka adalah golongan Muhajirin dan Ansar. Muhajirin dan Ansar, mereka adalah sahabat sebab mereka jumpa Nabi, memeluk Islam dan mati dalam Islam.
Bukan hanya mereka. Golongan berikutnya yang jumpa para sahabat, tidak jumpa Nabi. Mereka dipanggil dengan tabi'in. Dan golongan yang ketiga, mereka tidak jumpa Nabi, tidak jumpa sahabat, tidak jumpa Nabi, tidak jumpa sahabat. Mereka hanya jumpa tabi'in. Nah, golongan ketiga ini namanya atba'ut tabi'in. Yang kesemua mereka hidup pada 3 kurun pertama. Okey. Setelah kita faham makna salaf, salaf itu sendiri ada pembahagian lagi. Ada orang yang dahulu memeluk Islam dari sudut zaman, dari sudut masa. Maka mereka dipanggil sebagai salaf tarikhi. Tarikh. Dipanggil juga dengan salaf zamani. Zaman mereka. Mereka ini dipanggil dengan salaf tarikhi atau zamani karena salaf mereka berdasarkan period, masa, yaitu mereka yang hidup sama ada pada kurun pertama, kedua, atau ketiga. Ada satu lagi jenis salaf. Mereka adalah golongan salaf yang ikut manhaj. Kita dah sebut tadi makna manhaj, ikut cara, ikut sistem, ikut metodologi. Sebagaimana orang-orang yang hidup pada 3 kurun pertama. Walaupun mereka tidak sezaman dengan mereka. Tapi persamaan mereka dari sudut manhaj. Kita hari ini yang hidup pada kurun yang ke-15 Hijri atau kurun 21 Masehi. Kita bukan salaf tarikhi. Kita bukan salaf zamani. Sebab kita tidak sezaman dengan mereka. 3 kurun pertama itu sudah kita tinggalkan 12 abad yang lalu. Sebab kita sudah berada pada abad yang ke-15 Hijri atau abad 21 Masehi. Namun demikian, walaupun kita bukan salaf tarikhi atau zamani, tetapi cara kita beragama, kita meniru, mengikuti sebagaimana manhaj yang menjadi pegangan orang-orang 3 kurun pertama. Walaupun kita tidak sezaman dengan mereka. Tapi kita masih dikatakan salaf. Karena cara kita berakidah, memiliki tauhid dan iman yang murni, macam iman orang-orang 3 kurun pertama. Cara kita beribadat, macam cara orang-orang beribadat 3 kurun pertama. Kita berusaha memiliki akhlak yang mulia dan luhur. Exactly, kalau boleh, macam akhlak orang-orang yang berada pada 3 kurun pertama, maka kita layak dikatakan salaf manhaji. Walau bukan salaf zamani atau tarikhi. Mudah-mudahan dengan penerangan ringkas ini, kita dapat memahaminya. Timbul pertanyaan. Coba lihat muka surat 113.
Adakah salaf masih wujud di zaman ini? Adakah salaf masih wujud di zaman ini? Jawabnya masih wujud. Tapi bukan salaf zamani. Bukan salaf tarikhi. Sebab salaf tarikhi, salaf zamani telah berlalu 12 abad yang lalu. Sebab mereka salaf zamani dan tarikhi, orang-orang yang hidup pada 3 kurun pertama sejak munculnya Islam. Mereka terdiri daripada sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Tetapi salaf manhaji wujud sampai hari ini. Apabila kecenderungan kita dalam beragama, bila disebut agama, akidah, keimanan, ibadat, hubungan baik kita dengan Allah, muamalat atau akhlak, kita berusaha agar memiliki akidah macam akidah para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in yang murni akidahnya tanpa bercampur syirik dan khurafat. Kita beribadat kepada Allah exactly kalau boleh macam cara ibadatnya sahabat, tabi'in, atba'ut tabi'in, dan kita berusaha untuk memiliki akhlak yang mulia sebagaimana akhlak para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Walau kita sudah berada pada kurun 15 Hijri atau kurun 21 Masihi, kita masih layak lagi dikatakan sebagai salaf manhaji. Pak Ustaz, adakah dalil yang boleh kita jadikan pegangan dalam hal ini? Ada. Lihat ayat 100 dari surat At-Taubah. Begitu clear. Islam agama dalil. Islam agama bukti. Islam agama ilmu. Islam agama yang bersesuaian dengan Quran dan Sunnah. Kalau Sunnah tadi kita dah sebut, sebaik-baik manusia, mereka yang hidup sekurun denganku, kata Nabi. 1 kurun 100 tahun. Dan kurun berikutnya 100 tahun berikutnya. Dan kurun berikutnya 100 tahun berikut yang ketiga. Itu hadis Nabi. Hadisnya sahih. Ada tak Pak Ustaz dalam Al-Quran menyebut secara tersirat perkara itu? Ada. Surat At-Taubah ayat yang ke-100. Para jamaah sekalian, Ustaz harap ayat yang satu ini, surat At-Taubah ayat 100, kita semua hafal hendaknya. Sebab ini dalil kita, ini hujah kita. Firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا
Dzalikal fawzul azim. Orang-orang dahulu dari kalangan Al-Muhajirin. Orang-orang dahulu dari kalangan Al-Ansar. Dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. 3 golongan. Al-Muhajirin, Al-Ansar, dan orang-orang yang mengikuti Muhajirin dan Ansar dengan baik. Apa kata Allah? Allah reda kepada mereka. 3 golongan ini, Allah reda. Dan mereka juga 3 golongan ini reda terhadap Allah. Allah sediakan untuk mereka syurga. Yang di dalamnya mengalir sungai-sungai. Mereka kekal abadi di dalamnya, abada. Khalidina fiha abada. Itulah kemenangan yang besar. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Ada berapa golongan? 3 golongan. Siapa Al-Muhajirin? Al-Muhajirin ini, kata ulama tafsir, mereka adalah golongan yang berhijrah dari Mekah ke Madinah zaman Nabi. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, dan sahabat-sahabat yang lain yang ikut berhijrah. Al-Ansar, orang yang menolong Nabi dari kalangan orang-orang Madinah. Tapi ingat, karena ayat ini menggunakan Al-Muhajirin, Al-Ansar, huruf alif dan lam di depan Muhajirin, Al. Huruf alif lam di depan Al-Ansar adalah alif lam ma'rifah. Sesuatu yang sudah dikenal pasti. Yang dalam English sama dengan peranan the. Baitun, a house, sebuah rumah. Tapi orang Arab bila disebut al-baitu, itu the house. Rumah tertentu. Rumah yang sudah dikenal pasti. Rumah yang mana. Kitabun, a book. Tapi the book dalam bahasa Arabnya al-kitabu. Sa'atun, jam. A watch. Tapi bila the watch, dia membawa makna as-sa'atu. Oleh sebab itu, perkataan al-muhajirin tidak masuk. Kalau ada orang yang berhijrah dari Batam ke Kuala Lumpur. Tidak masuk orang Singapura lalu hijrah ke kota Kinabalu. Tidak masuk orang Malaysia yang berhijrah ke Perth, Australia. Tidak. Mereka khas untuk orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Al-Ansar khas untuk orang-orang yang membantu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kalangan penduduk Madinah. Al-Ansar
Walaupun Ansar itu maknanya menolong. Kita juga menolong agama Allah. Tapi kita bukan Al-Ansar. Ansar. Namun demikian, kita walaupun bukan dari kalangan Al-Muhajirin, bukan dari kalangan Al-Ansar, bukan orang yang berhijrah di zaman Nabi dari Mekah ke Madinah, juga bukan orang Madinah yang hidup di zaman itu. Tapi kita masih layak lagi untuk mendapat reda Allah. Tapi dengan syarat, kita mesti berusaha untuk menjadi golongan yang ketiga. Siapa mereka golongan yang ketiga? Walladzina taba'uhum bi ihsan, dan orang-orang yang ittiba' mengikuti mereka. Siapa mereka? Muhajirin dan Ansar, dengan baik, bi ihsan. Kalau kita yang hidup hari ini dalam berakidah, mau ikut sebagaimana akidah yang murni, mantap, sebagaimana akidah Abu Bakar As-Siddiq, sampai terhadap perkara yang tak logik menurut akal pun beliau percaya, seperti tentang Isra' dan Mi'raj. Atas sebab itu beliau mendapat gelaran di belakang namanya Abu Bakar As-Siddiq. Kalau kita beribadat kepada Allah exactly macam beribadatnya Umar Ibn Khattab, sehingga mendapat gelaran Al-Faruq, orang yang dapat membezakan mana yang hak, mana yang batil. Beribadat ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak mau buat tokok tambah sana sini dalam beribadat. Kalau kita memiliki akhlak macam akhlak Utsman ibnu Affan, akhlak Sayyidina Ali, itu maknanya mengikuti mereka dengan baik. Bukan sekedar aku beriman, aku percaya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Tapi sikap kita dalam beragama, berakidah, beribadat, dan bermuamalat serta akhlak tidak sebagaimana mereka yang hidup pada 3 kurun pertama, kita tidak layak mendapat redha Allah. Tidak layak mendapat redha Allah. Sebab orang yang layak mendapat redha Allah selain Muhajirin, Al-Ansar, mereka yang mengikuti Muhajirin dan Ansar dengan baik, bi ihsan. Itu sebabnya dari awal lagi Ustaz kata, memahami topik ini sangat mustahak. Lebih-lebih lagi kalau kita ingin mendapat redha Allah. Hadirin dan hadirat, Ustaz pernah sebut, redha Allah adalah nikmat yang paling utama, mengatasi nikmat syurga itu sendiri. Sebab ada riwayat Allah suatu hari mengunjungi penghuni syurga. Lalu Allah tanya, wahai penghuni syurga, apakah kamu sudah dapat sebagaimana yang aku janjikan segala bentuk nikmat? Penghuni syurga menjawab, ya Allah, tak terbayang oleh kami nikmat yang kami perolehi dalam syurga ini. Lebih daripada apa yang kami bayangkan. Lalu Allah tanya, kamu ingin tak nikmat yang lebih besar dari nikmat syurga? Penghuni syurga jadi teruja, terkejut, sambil bertanya, ya Allah, ada lagi ke nikmat yang lebih
daripada nikmat syurga. Ada, kata Allah. Ridaya, yaitu keredaanku. Para ulama tafsir dan akidah mengambil kesimpulan dari pertanyaan tersebut bahwa reda adalah nikmat yang lebih hebat, lebih tinggi daripada nikmat syurga itu sendiri. Itu sebabnya ketika kita mohon kepada Allah, kita mohon reda dulu baru syurga. Allahumma inni as'aluka ridaka wal jannah. Ya Allah, kami mohon kepadamu redamu dan syurga. Sebab orang yang apabila tidak mendapat reda Allah, jangan harap akan masuk syurga. Allahumma ja'alna minhu. Nah, hadirin dan hadirat, mengapa kita berani mengatakan kita yang mengikuti Muhajirin dan Ansar juga layak mendapat reda Allah? Jawabnya, Al-Muhajirin, mereka adalah sahabat Nabi. Al-Ansar, mereka adalah sahabat Nabi. Sebab definisi sahabat, orang yang jumpa Rasulullah, sezaman dengan Rasulullah, jumpa Rasulullah, masuk Islam dan mati dalam Islam. Itu yang namanya Al-Muhajirin dan Al-Ansar. Kita walaupun tidak sezaman dengan mereka, tapi kita ikut manhaj mereka. Itu sebabnya kita dipanggil salaf manhaji. Ini ayatnya. Orang yang mengikuti para sahabat Al-Muhajirin, Al-Ansar dengan baik dalam pegangan agama, mereka bukan saja akan mendapat reda Allah, mereka juga akan disediakan oleh Allah syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka akan hidup dalam syurga kekal abadi, abada, khalidina fiha abada. Wa dzalikal fawzul azim. Itulah dia kemenangan yang agung, yang besar. Lagi-lagi ini bukti. Reda disebut dahulu, baru jannat. Sebagaimana doa tadi, minta reda dulu baru al-jannah. Allahu Akbar. Lihat fadilat dan kelebihan bila kita faham Al-Quran dan faham hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nampaknya topik ini kita perlu sekali lagi bahas pada minggu hadapan. Khamis hadapan insya-Allah. Sebab masih ada lagi apa itu kita memilih salaf. Apa sebab kita memilih salaf? Ada pembahasannya. 1, 2, 3, 4. Tak sempat untuk kita bahas. Sebab sekarang saja sudah 45 minit. Kita pula ada 7 pertanyaan yang akan kita jawab. Kita tangguh pembahasan salafus salih, golongan teladan, bahagian kedua atau bahagian terakhir pada hari Khamis hadapan insya-Allah. Nah, sekarang